Прошу не Чӑваш пикисене телей сунатӑп, амаҫынсен несӗлӗнчен вӗсем. Вӗсен илемӗн вутӗнче ҫунатӑп. Вӗсем пур чух телейлӗ ман кунсем. Этемлӗхӗн черчен ҫурин илемне, сатурлӑхне, ӗҫченлӗхне халалласа поэтсем миҫе пин сӑвӑ ҫырман-ши? Чӑнласах мухтава тивӗҫ хӗрарӑмсем республикӑра та сахал мар. Вӗсенчен пӗри пирки пирӗн тепӗр сюжет. Элӗк районӗнчи Ҫирӗккасси ялӗнче пурӑнакан Мария Ефимова хӑйӗн пирки хӗрсен атаманӗ тет. Ҫамрӑк чухнех тӗрлӗ конкурсра хастар пулнӑ вӑл, тантӑшӗсене клуба илӗртнӗ. Пенсие тухсан вара тата та ытларах хӑпартланса кайнӑ. Халӗ чун киленӗҫӗ валли вӑхӑт тата ытларах-ҫке. Мария Никандровна тӗрлессипе кӑсӑкланса кайнӑ. Ку тӗррине пускиле каяссӑн куртӑм та илсе килтӗм. Тӗрӗс тесе шутларӑм. Ҫампаккисене тупап та тӗрлес килет, кӑмӑл пур. Халь кӑна эсир хӑҫантанпа тӗрлетӗр? Эп уйӑх пуль, уйӑх тӗрлеп. Концерта ҫӳремелле, ун чухне тӗрлемастӑн. Клубсене ҫӳретпӗр кашни каҫ. Мария Ефимова Ахпай халӑх фольклор ушкӑнне ҫӳрет. Хӑйӗн тӗррисемпе вара вӑл районти пур курава хутшӑнать. Кунта ҫынсен ал ӗҫӗсене пӑхса ҫӗнӗрен ҫӗнӗ шухӑшсемпе таврӑнать. Хатӗрлес килет, кӑмӑл пур, чӑнах та. Вот кунӗпе ҫапла мӗн туса ларӑп эп. А миҫе сехет ларма пултаратӑр ҫакӑн пек? Ма, кунпе ларӑп эп. Пасара кайсан Мария Ефимова ҫӗнӗ тутӑр туянмасӑр килмест. Вӗсене сутсе тӗрлеме ҫип тӑвать вӑл. Тепӗр чухне упӑшки те пулӑшать-мӗн. Ал ӗҫӗпе аппаланма вара Мария Никандровна ыттисене те хавхалантарать. Кӳршӗ-аршӑ хушшинче те тӗрлекенсем йышлӑ халӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Андрей Шоклев.